Ҫамрӑк артистсем усӑллӑ абонемент тӗнчипе паллӑ премьерӑсем. Оперӑпа балет театрӗ ҫӗнӗ сезона хатӗрленет. Авӑн вуннӑмӗшӗнче вӑл куракан валли хӑйӗн алӑкӗсене 62-мӗш хут уҫӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пресс-конференцие ҫитсе театрти ҫӗнӗлӗхсемпе паллашрӗ. Театр гардеробран пуҫланать пулсан ҫӗнӗ сезон пресс-конференцирен. Ҫӗнӗ сезона театрта ҫулталӑк пуҫламӑшӗнченех хатӗрленеҫҫӗ. Куракана тӗлӗнтерес тӗллевпе репертуара премьерӑсемпе тата кӑсӑклӑ проектсемпе пуянлатнӑ. Авӑнӑн вуннӑмӗшӗнче Гофман юмахӗсем оперӑпа куракана тыткӑнлама палӑртаҫҫӗ кунта. Ку спектакле театрӑн тӗп режиссерӗ Максим Жучин хатӗрленӗ. Мистика жанрӗпе лартнӑ хайлав театршӑн пысӑк ҫитӗнӳ. Паянхи куншӑн та актуаллӑ сюжет куракана кӑсӑклантармалли пирки калать Максим Жучин. Тӗп режиссерӑн тепӗр премьери «Ҫын сасси» моноопера. Вӑл авӑнӑн вунулттӑмӗшӗнче пулӗ. Пӗчченлӗх, чунри пушӑлӑх. Ҫак самантра хӗрарӑм хӑйӗн шухӑш вылявне путать. Балет труппин илемлӗх ертӳҫи Данил Салимбаев та премьера хатӗрленӗ. Симфони ташшисем пӗр актлӑ балет. Чӑваш патшалӑх симфони капеллипе пӗрле йӗркеленӗ проект. Вӑл та философи темине, ют тӑрӑхри пӗчченлӗхе, кун пек самантра мӗн пулса иртнине сӑнарласа парать. Оперӑпа балет театрӗ ҫулсерен фестивальсене те анлӑ йӗркелет. Фестивальсем пирки калас пулсан, иртнӗ ҫулта эпир пирӗн 75% пулнӑ. Иккӗмӗш ҫак ҫулта пулать ӗнтӗ вӑл. Ӑна пӑхмасӑрах ӗнтӗ эпир пӗтӗм вӑхӑта илсен эпир, пӗтӗм сезонсене илсен, пирӗн фестиваль оперетта тетпӗр, балетный фестиваль эпир нихӑҫанхипе танлаштарсан нумайрах билетсем сутнӑ. Эпӗ астӑватӑп, хӑш-пӗр опера фестивалӗнче хӑш-пӗр спектакльсене билетсем те пулман. Ун пекки, паллах ӗнтӗ, вӑл пире савӑнтарать, пире халӑх туртӑнать. Ҫамрӑксене театра илсе килес тӗллев те пӗрремӗш вырӑнта. Пушкин карттипе спектакльсем курма пулать халь театрта. Ветерансемпе нумай ача-пӑчаллӑ ашшӗ-амӑшӗсем те ҫӑмӑллӑхсемпе усӑ кураҫҫӗ. Уйӑхне пӗрре вӗсем тӳлевсӗр спектакль кураҫҫӗ. Ҫӗнӗ сезонран тата тепӗр проект Вырсарни абонеменчӗ пурнӑҫа кӗрет. Унпа килӗшӳллӗн кашни вырсарникун театрта пысӑк тата Мариинка артисчӗсем куракана савӑнтарӗҫ. Ытти региона та тухса кӗресшӗн, ҫамрӑк специалистсене ӗҫе илесшӗн. Ҫаксем ҫӗнӗ сезонри ҫӗнӗ ӗмӗтсем. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Сергей Емельянов.